Tutorial cara mengaktifkan nada suara ketika baterai full di HP Tekno begini. Scroll ke bawah HP Tekno Anda, kemudian klik bagian atas ini ada menu pengaturan ya. Oke, scroll ke atas Anda akan menemukan menu laboratorium dan baterai. Nah, ini ya. Scroll ke bawah, klik pengaturan baterai. Nah, ini nada pengisian daya selesai, putar suara singkat saat pengisian daya selesai. Ini kita aktif ya. Oke, disinilah pengaturannya. Jadi harus warna biru. Terima kasih.